Anu rasa-rasa lebong kau, ya. Ibadah apa lapara. Motor nih, dengar di suarana ya, kami. Alamat ke PP dia. Iya. Sampai mau bukan tamat. Tidak suruh. Apa desain sarana kasur? Ite. Ngapa pare karung? Dia murung jantung, boya, anu, murung nabi jantung kau. Oke, kena punna anu mo lagi kena putus asa punna laga mako. Kan tu kau kenal tu, apa yang ngerti kau tu, Nena. Yo, nomor berapa mako? Iya, telepon. Tena terekamang kumange di. Ah, anu gantala inja.